Witam wszystkich bardzo serdecznie. Je salue sincèrement à tout le monde Przede wszystkim dziękuję Bogu za Jego obecność, et je remercie à Dieu pour sa présence, za to, że On dzisiaj tutaj jest, qu'il est présent aujourd'hui ici, że mogliśmy Go uwielbić jako Kościół. qu'on a pu l'adorer autant que l'Église. I oczywiście jako Kościół chcemy również otrzymać od Niego słowo, które On dla nas przygotował. Et autant que l'Église, nous voulons recevoir la parole qu'il a préparée pour nous. Dzisiejsze słowo nie będzie prostym słowem. La parole d'aujourd'hui sera simple. Będzie słowem dla Ciebie, dla mnie. Ça sera une parole pour toi et pour moi. Będziemy chodzić po Słowie Bożym, patrzeć w Biblii. Donc nous allons regarder dans la Bible la parole de Dieu, To, co Bóg mówi na temat drogi, ce que Dieu dit sur le sujet du chemin. ale tak naprawdę, kiedy mielibyśmy dzisiaj wybrać jakąś drogę, aby dostać się do pewnego miejsca, Mais en réalité, si aujourd'hui on doit choisir un chemin pour arriver quelque part, to z pewnością wybralibyśmy tą najwygodniejszą. sûrement on va prendre le chemin le plus facile. Taką, w której nie ma dziur. Là où il n'y a pas de trous, Taką, którą szybko się dostaniemy z miejsca A do miejsca B. là où on peut vite se déplacer d'un endroit à l'autre. Myślę, że każdy z nas ma w swoim przeżyciu jakąś drogę. Je pense que chacun de nous a déjà vécu un certain chemin, si on peut Kiedy dire comme ça. Ci teraz powiedział, zamknij swoje oczy i pomyśl o takiej jednej wyjątkowej drodze, Si maintenant je te demande de fermer les yeux et penser à une route, to myślę, że każdy z nas ma jakąś taką wyjątkową drogę, którą kiedyś gdzieś jechał, się przemieszczał i która została w naszej pamięci. donc je pense que chacun de nous peut se rappeler d'un chemin qu'il a déjà fait dans sa vie et qui est resté dans sa tête. Ja pamiętam, kiedy w 1994 roku jechaliśmy pierwszy raz do Belgii, bo nasza mama nas zabrała z Polski. Je me souviens qu'en 1994, on allait la première fois en Belgique parce que notre mère a décidé de nous ramener ici. I kiedy jechaliśmy polskimi drogami, Et quand on était sur la route en Pologne, one nie miały końca. ça s'arrêtait pas. Wiecie, to były krajowe drogi, którymi się jechało, były drzewa, jakieś sklepy, restauracje, bary. C'était des petites routes où il y avait des arbres, des magasins autour, des bars. Kiedy dojechaliśmy do granicy, Et quand on est arrivé à la frontière, ustaliśmy na korku, bo był duży korek on était dans les embouteillages i czekaliśmy, aby wjechać do tych Niemiec. et on attendait de pouvoir rentrer en Allemagne. Kiedy tam wjechaliśmy, Quand on est arrivé là-bas, to pamiętam do dzisiaj tą autostradę, je me souviens jusqu'à aujourd'hui l'autoroute, te szerokie pasy, une grande autoroute, te auta, które jechały, które nas wymijały, les voitures qui passaient à côté, qui nous dépassaient, a z drugiej strony auta, które nas mijały. et de voitures qui allaient dans l'autre sens. I pamiętam, że z moim bratem Andrzejem wpadliśmy na pomysł, aby liczyć ciężarówki marki DAF. Et donc avec mon frère Andrzej, on a décidé de compter tous les camionnettes d'une marque DAF. A więc liczyliśmy, jak już doszliśmy ponad 250, to już przestaliśmy liczyć. Et donc après 250, on a arrêté de compter. Niesamowite przeżycie. C'était quelque chose d'inoubliable. I wiele razy jest tak, że w naszym życiu my podążamy, wchodzimy na drogę, jeździmy różnymi drogami. Et dans notre vie, souvent, on suit un chemin, on roule sur des chemins. I tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, że całe nasze życie jest złożone z pewnej drogi. Et on pourrait dire que toute notre vie est faite de différents chemins. Każdego dnia gdzieś się przemieszczamy. Chaque jour, on va quelque part. Każdego dnia podejmujemy decyzję, Chaque jour, on prend une décision. jaką drogą pojedziemy. Quel chemin nous allons prendre? Czasami jest tak, że jeździmy w jedno miejsce do pracy przez długi czas Parfois, on va toujours au même endroit, par exemple au travail, pendant longtemps. i później sobie mówimy, ale nudno. Et puis on se dit, mais c'est ennuyant. Muszę coś zmienić. Je dois changer quelque chose. A więc wybieramy inną drogę, troszkę mniejszą. Donc on change du chemin. I nie zawsze wychodzi to na lepsze. C'est pas toujours meilleur. Jezus, kiedy mówił swoje kazanie na górze, Jésus, quand il disait sa prédication sur la montagne, można byłoby powiedzieć, że to, co powiedział, on pourrait dire que ce qu'il a dit, jakbyśmy wycięli to tylko z kontekstu, si on le prend du contexte, że są dwie drogi, qu'il y a deux chemins, że są dwoje drzwi, jedne duże, jedne szerokie. qu'il y a deux portes, une grande porte et une petite.
I że tylko jedna z tych dróg prowadzi do Ojca. Qu'il y a un chemin qui guide vers le Père. Nie ma innej drogi. Il n'y en a pas d'autre. Moglibyśmy dzisiaj się zatrzymać na tym miejscu i powiedzieć, jest to dyskryminujące. On pourrait s'arrêter aujourd'hui ici en disant, mais c'est discriminatoire. A dlaczego? Pourquoi? Dlaczego tylko ta jedna? Pourquoi il n'y a qu'un chemin? Dlaczego tylko jedna droga, która prowadzi do nieba? Pourquoi il n'y a qu'un chemin qui guide vers le ciel? Czy Bóg nie mógłby wszystkich zabrać ze sobą do nieba? Est-ce que Dieu ne peut pas prendre tout le monde avec lui au ciel? Czy nie zastanawialiście się w swoim życiu przynajmniej raz, dlaczego ten cały wysiłek? Vous vous êtes jamais demandé dans votre vie au moins une fois pourquoi tout cet effort? Czy Bóg w swojej wielkości nie mógł powiedzieć, okej, wszystkich zabieram do nieba? Est-ce que Dieu, dans sa puissance, il n'aurait pas dit, bien sûr, je prends tout le monde avec moi au ciel? Byłoby to może łatwiej dla nas. Ça serait plus facile pour nous. Ale myślę, Mais je pense że jeśli ludzie by wiedzieli, że wszyscy będziemy do nieba, que si les gens savaient qu'on va tous aller au ciel, to świat byłby jeszcze gorszy. le monde serait encore pire. Ludzie by poprawiali jeszcze większe zło. Les gens feraient encore plus de mal. Nie mieliby już granic, Il y aurait plus de frontières które może dzisiaj mają, que parfois les gens ont aujourd'hui. coś, co ich blokuje, aby nie pójść jeszcze głębiej i dalej. Quelque chose qui les bloque pour ne pas aller trop loin. Ta świadomość, że musisz wybierać, Cette conscience que tu dois choisir jest też takim dla nas zatrzymaniem, nous arrête aussi. aby ustać w pewnym momencie w swoim życiu, Pour s'arrêter dans sa vie, zbadać swoje życie vérifier sa vie i zadać sobie pytanie, et se poser la question, czy idę właściwą drogą, est-ce que je marche sur le bon chemin? czy drogą, którą podążam, dojdę do nieba. Est-ce que le chemin que je suis va me guider vers le ciel? Nikt z nas, Personne d'entre nous, żaden kościół, aucune église, żadna religia aucune religion nie ma klucza. n'a pas la clé. Wiecie, wiele ludzi powołuje się, że oni mają to coś. Vous savez, il y a des gens qui disent qu'ils ont ce quelque chose. Mają ten sekret, jak tam się dostać. Ils ont le secret, ils savent comment aller là-bas. Nikt z nas Personne d'entre nous nie ma takiego sekretu na ziemi. n'a pas ce secret Bo ici to sur la dobry terre. Bóg, który jest w niebie, decyduje, C'est le bon Dieu qui est au ciel qui décide. kto tam może wejść, a kto nie. Qui peut rentrer et qui non. Ja kiedy patrzę na ten tekst, Moi, quand je regarde ce texte, to jak byłem młodym chłopcem, mieliśmy taki plakat w domu. quand j'étais jeune garçon, on avait une affiche à la maison. To był plakat, gdzie była narysowana szeroka droga C'était un poster où il y avait le grand chemin large i wąska droga po prawej stronie tej szerokiej drogi. et petit chemin à droite de ce chemin large. Jeszcze chyba u mojej mamy wisi taki ten plakat. Il y est toujours chez ma mère à la Wąska maison. i szeroka droga. La route large et petite. Chcę wam powiedzieć, że kiedy patrzyłem na ten plakat, jak byłem małym chłopcem, Donc quand j'étais petit et quand j'ai regardé cette affiche, to coś mi nie pasowało. il y avait quelque chose qui n'allait pas. Muszę z wami się tym podzielić. Et donc je vais le partager avec vous. Nie pasowała mi ta rzecz, Je n'aimais pas że ta bardzo, bardzo wąska droga que ce chemin étroit była tak bardzo, bardzo oddalona od tej szerokiej. était tellement éloigné de cette grande route. I czasami Et parfois, nasze życie właśnie tak samo wygląda. notre vie est pareille. Zaczynamy iść za Bogiem Nous commençons à suivre Dieu i zaczynamy coraz bardziej odsuwać się et on commence à s'éloigner de plus en plus od ludzi, des gens których Bóg chce zbawić. que Dieu veut sauver. Kiedy Pan Jezus Chrystus mówi o wąskiej, szerokiej drodze, Quand Jésus-Christ a parlé du chemin large et étroit, musimy wiedzieć, że w tym momencie Rzym, tak, oni były pod okupacją. au moment où ils vivaient, ils étaient sur le régime. A więc tam Rzymianie potrafili budować dobre drogi. Donc les Romains savaient bâtir des bonnes routes. Wiecie, oni wyłożyli drogi, które do dzisiaj jeszcze są. Ils ont construit des chemins qui sont encore bonnes aujourd'hui. Nie tak jak troszkę my dzisiaj tutaj u nas w Europie, w Belgii. Pas comme en ce moment en Europe, en Jakaś Belgique. droga jest zrobiona, rok później już jakaś dziura tam jest. On fait une route et un an plus tard, elle est déjà endommagée. A więc Jezus mówi, że jest szeroka droga. Donc Jésus dit qu'il y a un chemin
large. I wielu ludzi idzie tą drogą na zatracenie. Et il y a beaucoup de gens qui marchent sur ces routes pour être perdus. Jest też wąska droga, Et il y a le chemin étroit która prowadzi do nieba. qui guide vers le ciel. Kiedy przeczytamy i wysłuchamy całe kazania, o którym Pan Jezus powiedział, Si on lit et on écoute toute la prédication de Jésus, to możemy dojść do wniosku, on peut arriver à une conclusion że Ty do nieba nie wejdziesz z wielkim bagażem. que personne va rentrer au ciel avec des bagages. A więc nie weźmiesz swojej walizki, Donc tu peux pas prendre ta valise. nie weźmiesz swojego domu, swojego samochodu i powiesz, Panie Boże, jestem gotowy, przyszedłem do Ciebie. Tu peux pas prendre ta maison et tout ce que tu as en disant Seigneur, je suis prêt, je viens à toi. Te wąskie drzwi pokazują nam, Cette porte étroite nous montre że my w naszym życiu mamy być wolni, que nous, dans notre vie, on doit être libre. nie obciążeni, Pas sur le poids, nie z walizkami, pas avec des valises, nie z jakimś bagażem swojego życia. pas avec des bagages de notre vie. Jeśli masz bagaż swojego życia na sobie, Si tu as le bagage de ta vie sur toi, nie będziesz w stanie przejść przez wąskie drzwi. tu seras incapable de traverser cette porte A więc będziesz étroite. miał wiele razy wybór, Donc plusieurs fois, tu devras choisir. czy zostawić ten bagaż, Est-ce que tu laisses ton bagage czy wziąć tą wygodniejszą drogę szeroką i wejść przez szerokie drzwi. ou est-ce que tu prends le chemin plus large et tu rentres par la porte large? A więc jak wygląda ta wąska droga? Donc elle est comment ce chemin étroit? Ja wierzę, że wąska droga, Je crois que le chemin étroit ona jest w szerokiej drodze est inclus dans la large i ludzie idą, et les gens Kościół idzie marchent, l'église marche. i każdy z nas, I Słowo chacun- Boże o tym pokazuje, Chacun de nous, on peut le lire dans la parole, podejmuje decyzję. prend une décision. A więc kiedy idziesz w tym świecie, Donc quand tu marches dans ce monde, ty podejmujesz decyzję. tu prends une décision. Jeśli ja jestem kuszony, na przykład, nie wiem, jakiś przykład, jest kafejka, jest fajna impreza, ludzie się upijają. Jeśli ja jestem kuszony, Si moi je suis tentée, par exemple, je sais pas, il y a un bar et il y a des gens qui boivent to et je taki suis brat tentée, Piotr, est-ce que mon frère Pierre, to on przechodzi obok i on nie widzi tego. il passe à côté, il ne le voit pas, On nie jest kuszony. il n'est pas tenté. Wszyscy jesteśmy. On est tous tentés. To, co nas dzieli i różni, Ce qui nous sépare, ce qui nous to jest différencie, decyzja, czy ja tam wejdę, c'est la décision, est-ce que je vais y czy entrer ja przejdę obok. ou est-ce que je vais passer à côté? A więc kiedy widzimy tą wąską drogę, Donc quand on voit le chemin à droite, to nie jest droga, która jest poza miastem, ce n'est pas une route qui est en dehors du village, która jest daleko od ludzi, qui est loin des gens, ale Bóg powołał Kościół, mais Dieu a appelé l'Église, On powołał ciebie i mnie, il t'a appelé toi et aby na moi tej szerokiej drodze pour que sur ce chemin large, wyrwać jak najwięcej ludzi ze sobą on puisse prendre le plus possible de gens avec i aby mogli ustać na tej wąskiej drodze. et qu'ils puissent se mettre sur le chemin étroit. I dlatego widzimy tę różnicę. Et c'est pour ça qu'on voit la différence. Ja nic nie mam przeciw temu plakatowi, który został narysowany. J'ai rien contre l'affiche qui a été faite, Ale kiedy czytam słowo, to widzę, mais quand je lis la parole, je vois że my jako Kościół, que nous, en tant que l'Église, tak, umarliśmy dla Chrystusa, oui, nous sommes morts pour Jésus-Christ, ale ciągle tu jesteśmy. mais on est toujours là. Chodzimy do pracy, On va au travail. się nie odizolowaliśmy. On n'est pas séparés. A zresztą nawet słowo mówi, idźcie i Et głoście. même la parole nous dit, allez et prêchez. A więc na jakiej drodze ty masz głosić? Na tej wąskiej czy na tej szerokiej? Donc sur quel chemin tu dois prêcher? Sur le chemin étroit ou large? Na której drodze mam głosić? Sur quel chemin? Bo jeśli na tej wąskiej są ludzie, którzy już podjęli decyzję, Car si sur le chemin étroit, il y a des gens qui ont déjà pris la décision, a między tą wąską a tą szeroką jest przepaść, et entre le chemin étroit et large, il y a une grande... tak jak tutaj ta linia, ten kolor, między szarym a szarym, ils sont éloignés tellement, comme ici, on to peut jak voir. mamy głosić? Krzyczeć do ludzi? Alors comment on doit prêcher? On doit crier aux gens? No właśnie. Wybieramy Nous choisissons i podejmujemy decyzję. et on prend la décision. Każdego dnia. Chaque jour. Każdego dnia podejmujemy decyzję, którą drogą będziemy szli. Chaque jour, on décide quel chemin on va choisir. Każdego dnia podejmujemy decyzję, czy wejdę przez te szerokie drzwi, wygodne, komfortowe,
Chaque jour, on décide est-ce que je vais rentrer par la porte grande, confortable, bo tak wszyscy robią, car tout le monde le fait, bo wszyscy tak żyją, car tout le monde vit de cette manière. a więc ja też tak będę żyć. Donc moi aussi, je vais vivre I pareil. spójrz na niego. Et regarde, On wchodzi przez szeroką bramę, il rentre par la porte large, idzie szeroką drogą, il marche sur le chemin large, żyje po prostu całym pełnym życia vit très bien, i ma wszystko. et il a tout. A ja Et moi, wybieram tą wąską drogę. je choisis le chemin étroit. Jest tak trudno, ciężko i nie mam nic. C'est difficile et en plus, j'ai rien. Nie zadawaliście sobie kiedyś takiego pytania? Vous vous êtes jamais posé cette question? Ja sobie zadawałem. Moi, je me suis posé déjà cette Wiele question. razy. Plusieurs fois. Wiele razy stawałem i mówię, Panie Boże, dlaczego? Plusieurs fois, je demandais, Seigneur, pourquoi? I słowo zawsze wracało. Et la parole venait toujours, Sprawdź swoje życie. vérifie ta propre vie. Dzisiaj, Kościele, Donc aujourd'hui, pierwsza rzecz, l'Église, którą chcę Ci przekazać, to sprawdź swoje życie la première chose que je vais vous dire, vérifie ta propre i vie. zadaj sobie pytanie, na jakiej drodze jesteś. Et pose-toi la question sur quel chemin tu es. Czy jesteś na tej szerokiej, wygodnej autostradzie, Est-ce que tu es sur cette grande, large autoroute gdzie wszystko można zabrać? où on peut tout prendre avec? Czy jesteś na takiej właśnie wąskiej, pełnej kładkami, Ou peut-être que tu es sur un petit chemin étroit gdzie są dziury, gdzie trzeba uważać? où il y a parfois des trous, il faut faire attention. Właśnie, czym jest ta dziura? C'est quoi ces trous? Myślę, że ta dziura może być właśnie ten grzech, który jest wokół nas. Je pense que ça peut être le péché qui nous entoure. Wszystko to, co cię może wciągnąć w dół. Tout ce qui peut te attirer vers le bas. Coś, co cię może zatrzymać, Quelque chose qui peut t'arrêter aby nie podążać dalej za Bogiem. pour ne pas suivre Dieu. Jezus jasno wyraził się w swoim słowie. Jésus a dit clairement dans sa parole, Ścieżka do życia wiecznego jest otwarta dla każdego. le chemin pour la vie éternelle est ouvert pour tout le monde. Dla każdej osoby, która prosi. Pour chaque personne qui demande. Mogliśmy to usłyszeć. On a pu l'entendre. Proście, szukajcie, pukajcie, Demandez, cherchez, toquez. a Bóg odpowiada. Et Dieu répond. I Bóg chce Et odpowiedzieć. Dieu veut répondre. Przy tym, co słyszeliśmy, Tout ce que nous avons entendu, niebo jest dla wszystkich ludzi. le ciel est pour tout le monde. Ale nie wszyscy ludzie chcą pójść do nieba. Mais pas tout le monde veut rentrer au ciel. Niebo jest otwarte dla każdego człowieka. Le ciel est ouvert pour chaque personne. Ale nie każdy człowiek chce zrezygnować z komfortu życia. Il y a des gens qui n'ont pas envie de laisser leur confort de vie. A więc co się dzieje na tej szerokiej drodze? Alors, qu'est-ce qui se passe sur le chemin large? Zajrzymy w Słowo Boże. Nous allons regarder dans la parole de Dieu. Po małej części będziemy mogli zobaczyć, Donc, nous allons voir co jest, co się znajduje, jacy ludzie tam się znajdują. qu'est-ce qui se trouve sur ce chemin et quel type de gens. Może i my kiedyś tacy byliśmy. Peut-être que nous, on a été pareil. Może i my kiedyś tak postępowaliśmy. Peut-être qu'on a fait pareil. A może dzisiaj jesteś na tym miejscu, usłyszysz rzeczy i zdasz sobie sprawę, że nadal tak postępujesz. Et peut-être qu'aujourd'hui, tu entends cette parole et tu te dis que tu continues à le faire toujours. Że nadal tkwisz w tych rzeczach, Que tu es toujours dans ces choses które zamiast cię przybliżać do Boga, qui, au lieu de t'approcher vers to Dieu, jeszcze bardziej cię odciągają. t'éloignent encore plus. W liście Pawła do Rzymian czytamy tak. Dans la lettre Romains, nous lisons Od 21 rozdział 25 wersetu. 1,25. Ponieważ zamienili Boga prawdziwego na fałszywego i oddali cześć i służyli stworzeniu zamiast Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Eux qui ont remplacé la vérité de Dieu par le mensonge et qui ont adoré et servi les créatures au lieu d'adorer le Créateur qui est béni éternellement. Na tej szerokiej drodze Sur le chemin large, ludzie stworzyli sobie mini-bogów. les gens ont créé des idoles. Zrobili sobie bogów. Ils se sont fait des petits dieux. Oddalili się od Boga. Ils se sont éloignés du Nie Dieu potrzebują vivant. Boga. Ils n'ont plus besoin de Dieu. Mają swojego. Ils ont le sien. Czym jest Bóg? Kim jest Bóg? C'est qui Dieu? Dla niektórych może to być praca. Pour certains, ça peut être le travail. Dla niektórych może to być, nie wiem, przedmioty. Pour d'autres, de choses.
Może to być internet, telefon, Ça peut être l'Internet, téléphone, jedzenie, la nourriture, alkohol, narkotyki. l'alcool, la drogue. Coś, gdzie twoje serce jest ulokowane. Quelque chose où ton cœur est placé. Biznes, rozwój, Le business ou le développement, pieniądze. l'argent. A więc na tej szerokiej drodze możemy spotkać ludzi, którzy zamienili Boga. Donc sur ce chemin large, on peut trouver des gens qui ont échangé Dieu. Nie potrzebują Go. Ils n'ont plus besoin de Mają lui. swojego. Ils ont le sien. W 26, drugiej części kobiety ich bowiem zamieniły przyrodzone obcowanie na obcowanie przeciwne naturze. Et plus loin, on lit, leurs femmes ont remplacé le rapport sexuel naturel par la relation contre nature. Podobnie też mężczyźni zaniechali przyrodzonego obcowania z kobietą. De même, les hommes ont abandonné le rapport naturel avec les femmes Zapałali jedni ku drugim rządzą. et se sont enflammés dans leurs désirs les uns pour les autres. Mężczyźni z mężczyznami, Ils ont commis homme avec homme, popełniając sromotę i ponosząc na siebie samych należną ich do zobaczenia karę. des actes scandaleux et ont reçu en eux-mêmes le salaire qui méritait leur égarement. Czy na tej szerokiej drodze dzisiaj nie możemy zobaczyć tego wokół siebie? Est-ce que sur le chemin large, on ne le voit pas aujourd'hui autour? Jak byłem młodszy, Quand j'étais plus jeune, to było nie do pomyślenia, c'était incroyable, c'était żeby w impensable reklamie było widać kobiety w nagliżu. que dans une publicité, on pourrait voir une femme quasiment nue. Dzisiaj, gdzie nie wyjdziesz, to widzisz. Aujourd'hui, partout où tu vas, tu le vois. I nie ma z tym problemu. Et ce n'est plus un problème. Ze szkół wypycha się Boga. On repousse Dieu des écoles Ze życia społecznego wypycha się Boga et de notre vie, on repousse Dieu. i wprowadza się wszystkie te przewrotne rzeczy. Et à la place, on met des choses. Kobiety żenią się z kobietami, Les femmes se marient avec les femmes, mężczyźni z mężczyznami, les hommes avec les hommes. adoptują dzieci. Ils adoptent les enfants. Czy nie żyjemy dzisiaj w takich czasach? Est-ce qu'on ne vit aujourd'hui dans des temps pareils? Czy tego nie widzimy? On ne le voit plus? Widzimy. Si, on le voit. I co z tym robimy? Et qu'est-ce qu'on fait avec? Co robisz, Kościele, z tym? Qu'est-ce que l'Église fait avec? Osądzasz? Tu juges? Czy modlisz się? Ou peut-être que tu pries? Czy prosisz, Boże, daj mi sposobność, aby tym ludziom zwiastować? Est-ce que tu demandes, Seigneur, donne-moi la possibilité de prêcher à ces gens? Czy może łatwiej jest Ou c'est peut-être plus facile pójść tą wąską, oddzieloną drogą de choisir le chemin à droite qui est séparé i zostawić tych wszystkich ludzi? et laisser tous ces gens derrière? Ci ludzie Ces gens, czynią nieprawość. ils font quelque chose d'immoral. 29 werset. Są oni pełni wszelkiej nieprawości, złości, chciwości, nikczemności. Pełni są również zazdrości, morderstwa, zwady, podstępu, podłości. Ils sont remplis de toutes sortes d'injustices, d'immoralité sexuelle, de méchanceté, de soif de posséder et de mal. Leur être est plein d'envie, de meurtre, de querelles, de ruses, de fraude et de perversité. Potwarcy, oszczercy, nienawidzący Boga, zuchwali, pyszni, chełpliwy, wynalazcy złego, rodzicom nieposłuszni. Rapporteurs, ils sont aussi médisants, ennemis de Dieu, arrogants, orgueilleux, vantards, ingénus pour faire le mal, rebelles à leurs parents. Nierozumni, nie stali bez serca, bez litości. Dépourvus d'intelligence, de loyauté, d'affection, ils sont sans pitié. Oni, którzy znają orzeczenie Boże, że ci, którzy to czynią, winni są śmierci, nie tylko to czynią, ale jeszcze pochwalają tych, którzy to czynią. Eh bien, qu'ils connaissent la verdict de Dieu, déclarant dignes de mort les autres de tels actes. Non seulement ils le commettent, mais encore ils approuvent ceux qui agissent de même.
Przeczytając te rzeczy, słuchając te rzeczy, Est-ce que quand on lit ces choses, nie są one fajne do słuchania. c'est pas sympa à écouter. To nie jest fajnie słyszeć. C'est pas sympa d'entendre. Ale chcę powiedzieć Kościele, że dzisiaj żyjemy w takich czasach. Mais je vais vous dire, Église, qu'aujourd'hui on vit dans ces temps. I te czasy Et ces temps, to jest miejsce tej szerokiej drogi. c'est l'endroit où il y a le chemin large. Ludzie, którzy podejmują taką decyzję, że nie chcą żyć z Bogiem. Les gens qui prennent cette décision, qui n'ont pas envie de vivre avec Że Dieu, chcą żyć na własną rękę. qui vont vivre à leur façon. Ale z drugiej strony, Mais de l'autre ja côté, tak często myślę o tym. souvent je pense, I doszedłem do wniosku, że często ludzie tak czynią, bo to jest ich ucieczka. et je suis arrivée à la conclusion que les gens le font souvent car c'est leur façon de s'enfuir. Ludzie czynią źle, bo uciekają. Les gens font du mal car ils sont en train de s'enfuir, Bo nigdy nie słyszeli o innej drodze. car ils n'ont jamais entendu parler d'un autre Bo chemin, nie słyszeli o tym, że może jest jakiś kościół. car ils n'ont jamais entendu qu'il y a peut-être une église. Nie słyszeli o tym, że jest Bóg, który może im pomóc zmienić ich życie. Ils n'ont jamais entendu qu'il y a un Dieu qui pourra leur aider à changer leur vie. Ale jak usłyszą? Mais comment ils vont Jeśli nie entendre ma tych, którzy o tym mówią. s'il n'y en a pas ceux qui vont en parler? Kościół powinien głosić o Jezusie. L'Église doit parler de Jésus-Christ, Nie dla siebie. pas pour soi-même. Tak, byliśmy w cyklu kazań dla mnie. Oui, on a été dans un cycle de prédication pour moi. Ale dzisiaj Mais wchodzimy, aujourd'hui- że teraz jest dla tych, którzy nie znają Boga. On rentre dans le cycle pour ceux qui connaissent pas Dieu. Bóg chce użyć ciebie i mnie, Dieu veut utiliser toi et moi stawiając nas na tej szerokiej drodze. en nous mettant sur le chemin large. I my nie żyjemy z szeroką drogą. Et nous, on vit pas avec Żyjemy z le Bogiem. chemin large, on vit avec Dieu. Wybieramy, podejmujemy decyzje. On choisit Dieu, on prend des décisions. Wiele razy przechodząc obok tych pięknych rzeczy, które tak świecą, Plusieurs fois, quand on passe à côté de ces choses qui nous attirent, Kościele, ty musisz się wznieść ponad. Église, tu dois te mettre au-dessus. Ty masz się wznieść ponad tymi Tu rzeczami. dois te mettre au-dessus. Nie wejść w, Pas rentrer dedans, wznieść się ponad mais te mettre au-dessus. i być czujnym, Et être attentif. że jeśli ktoś zawoła, Si il y a quelqu'un qui appelle, aby chwycić tę osobę i wyciągnąć. que tu puisses attraper cette personne et tirer. Do tego Bóg nas powołał. C'est pour ça que Dieu nous appelle. Wielu z nas wyznaje, jestem ukrzyżowany wraz z Chrystusem. Beaucoup d'entre nous disent que je suis cloué avec Jésus-Christ. Żyję już nie ja, ale żyjesz Ty. Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est toi qui vis. Chrystus żyje we mnie. Jésus-Christ vit en moi. Tak często o tym mówimy, On en parle souvent, a jak często to widzimy? mais est-ce qu'on le voit souvent? Ja mówię sam do siebie. Je parle pour moi-même. Ja często mówię, Chrystus żyje we mnie. Souvent, je dis Jésus-Christ vit en moi. Ale jak ja żyję? Mais comment moi je Czy vis? ludzie, którzy patrzą na moje życie, mogą zobaczyć Chrystusa? Est-ce que les gens qui regardent ma vie voient Jésus-Christ? Człowieka, który wierzy Bogu, Est-ce qu'ils voient un homme qui croit à Dieu, który zaufał całkowicie qui a Bogu. totalement fait confiance à Dieu? Bo ci, którzy należą do Chrystusa, Car ceux qui appartiennent à Jésus-Christ, ukrzyżowali swoje ciało ils ont crucifié leur corps wraz z ich pragnieniami. avec tous ses désirs. Ci, którzy należą, Ceux qui appartiennent à Dieu, ukrzyżowali swoje pragnienia. ils ont crucifié leurs propres désirs. A więc oni nie teleportowali się na inną planetę, Donc ils sont pas déportés sur une autre planète. Hein. zostali na tej ziemi, Ils sont là sur la terre. ale ukrzyżowali swoje żądze. Mais ils ont crucifié leurs propres désirs. Czasami łatwiej byłoby się teleportować gdzieś na Księżyc. Parfois, ça serait plus facile de se téléporter et vivre ailleurs. Nie łatwiej byłoby? Ça serait pas plus facile? Tam nie byłoby problemów, Là-bas, il y aurait plus de problèmes. nie trzeba byłoby się zmieniać, Il faudrait plus changer. nikt by nic nam uwagi nie zwracał. Personne nous ferait des remarques. A tutaj jednak na tej ziemi trzeba się podporządkowywać, Et ici, sur cette terre, il faut changer żeby wytrwać do końca, et durer jusque la fin żeby wejść do nieba. pour pouvoir rentrer au ciel. W liście do Rzymian Paweł pisze, czy mamy dalej pozostać w grzechu, Et dans la lettre aux Romains, Paul écrit, est-ce qu'on doit persévérer dans le péché? czy nadal mamy robić to, co robiliśmy? Est-ce qu'on doit continuer à faire ce qu'on faisait? No przecież Bóg nas nie zabrał z tej ziemi. Dieu nous a pas enlevés d'ici. Oczywiście, że nie. Bien sûr que non.
Nie powinniśmy grzeszyć. On ne doit plus continuer à pécher. Jeśli coś cię trzymało wczoraj S'il y a quelque chose qui te tenait hier, i trzyma cię qui dzisiaj, te tient aujourd'hui, to dzisiaj jest dzień, alors aujourd'hui c'est le jour żeby to uporządkować. de faire ménage avec. Aby nie wejść w jutro z tym całym błotem, które dzisiaj jest. De ne pas rentrer vers le demain avec tout ce qu'il y a derrière. Zostawić to. Donc laissez tout I ça. to są właśnie te wąskie drzwi. Et c'est la porte étroite. Tam nie przejdziesz z tymi swoimi rzeczami, które kochasz. Tu ne pourras pas passer avec toutes ces choses que tu aimes. Trzeba to zostawić. Il faut I abandonner. nie czekaj do jutra. N'attends pas demain. Nie czekaj, N'attends pas. bo nie wiesz, czy jutro będzie. Parce que tu sais pas si demain arrivera. Ja wiele razy słyszałam do ludzi, którzy mi powiedzieli, kiedy im zwiastowałem Boga, Plusieurs fois, j'ai entendu de la part des gens à qui je prêchais, ja pójdę za Bogiem, jak będę stary. je vais suivre Dieu quand je serai vieux. No bo tak już trzeba iść do kościoła, do budynku kościoła, wiecie, no tak. Car c'est ainsi, quand on est vieux, on va à l'église, le bâtiment, on suit. I tak coś jest trochę w nas. Et parfois, c'est comme ça en nous. Jak będziemy starzy, będziemy już wolniejsi, mniej energii, to wtedy będziemy szli za Bogiem. Quand on sera vieux, on aura moins de force, alors là, on va suivre Dieu. Bóg chce ciebie młodym, Dieu te veut jeune, takim jakim jesteś, comme tu es aujourd'hui, abyś połączył się z tymi starszymi, pour que tu puisses rejoindre le plus âgé, korzystał z ich wiedzy. tu puisses puiser de leur sagesse. Starsze pokolenie jest wolniejsze, Les personnes plus âgées, ils sont plus longs, ale mają mądrość. mais ils ont la A sagesse. ty jesteś młody, Toi, tu es jeune, masz młode nogi, tu as des możesz jeunes jambes, biegać, tu peux courir, robić dużo. faire beaucoup. Kościół jest miejscem spotkania wielu pokoleń, L'église est un endroit où il y a plusieurs générations qui se rassemblent którzy razem działają, et qui agissent ensemble, którzy razem modlą się, qui prient ensemble, którzy razem odbierają słowo od Boga, qui reçoivent la parole de Dieu ensemble, którzy modlą się, Panie, oczyszczaj, zmieniaj mnie. qui prient, Seigneur, purifie-moi, change-moi. Wiele razy wyznają swoje grzechy, Et plusieurs fois, ils disent leurs péchés aby przyszła wolność. pour que la liberté puisse arriver. I nikt nie osądza, Il n'y a personne qui juge, ale błogosławimy, modlimy się. mais nous bénissons, nous prions. A więc już nie żyję ja, żyje we mnie Donc Chrystus. ce n'est plus moi qui vis, c'est Jésus-Christ qui vit en moi. Chrystus mnie nie oddzielił. Jésus-Christ ne m'a pas séparé. On mnie nie oddzielił w ciele od świata, Il ne m'a pas séparé de ce monde, ale oddzielił mojego ducha. mais il a séparé mon On esprit. mojego ducha oddzielił od ducha świata. Il a séparé mon esprit de l'esprit de ce A więc ja monde. już nie myślę o tym, co jest tutaj, Donc je ne pense plus à ce qui se trouve ale ici, myślę o tym, co jest na górze, w mais niebie. je pense à ce qui se trouve au ciel. Bo moje królestwo jest tam Car mon royaume est là-bas. i tam podążam. Et c'est là que je vais. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Sans la foi, on ne peut pas plaire à Dieu. My potrzebujemy być ludźmi wiary, Nous avons besoin d'être de gens de la foi. a sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Et le juste vivra par la foi. Sprawiedliwy mój, Le juste, on będzie żyć z wiary. il va vivre par la foi. Lecz jeśli się cofnie, Mais s'il recule, przestanie być miły mojej duszy. il ne plaira plus à mon esprit. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Donc, le juste vivra par la foi. Na tej szerokiej drodze, Sur le chemin large, krocząc po tej wąskiej, en suivant le chemin étroit, powinniśmy być ludźmi, którzy żyją z wiary, nous devons être des gens qui vivent par la foi, którzy chodzą z wiarą, qui marchent avec la foi, którzy nie boją się cofać, qui n'ont pas peur de reculer, nie boją się cofać, kiedy jest trudność, qui n'ont pas peur de reculer quand il y a une difficulté, ale wierzą i trzymają się Boga, mais qui ont la foi et qui se tient à Dieu aby podążać dalej do przodu. pour suivre, pour avancer. Jako chrześcijanie w tym świecie przechodzimy różne próby. En tant que chrétien dans ce monde, on passe par des différents problèmes. Jeśli ktoś wam kiedyś zwiastował Ewangelię i powiedział, S'il y a quelqu'un qui vous a prêché l'évangile un jour et il a dit, jak pójdziesz za Panem Jezusem, to wszystko się zmieni. quand tu suivras Jésus-Christ, tout va changer. Nie będzie Il problemów, n'y aura plus de Bóg problèmes. zabierze ci problemy. Bóg zabierze ci problemy. C'est Dieu qui va enlever tous tes problèmes. Tak po 10 latach.
après 10 ans, ile z tego było prawdy? est-ce que c'était la vérité? Trochę niedużo, nie? Pas vraiment. Bo jak człowiek żyje bez Boga, Car quand on vit sans Dieu, to kiedy przychodzą jakieś doświadczenia czy próby, alors quand il y a des problèmes qui arrivent, to mówię, tak, przypadek, tak, bo tak jest. il se dit oui, c'est un hasard, c'est comme ça. Ale kiedy żyjesz z Bogiem, Mais quand tu vis avec Dieu, to te próby przychodzą na twoje życie. alors ces problèmes arrivent dans ta vie. Wiecie dlaczego? Vous savez pourquoi? Wiecie jaki jest cel? Vous savez c'est quoi le but? Żeby na tej drodze z naszego życia zatrzymać nas w miejscu, Pour nous arrêter sur ce chemin étroit à l'endroit, w tym kolorowym miejscu, à l'endroit de couleur, które jest tak bardzo oddzielone od Boga. qui est tellement séparé de Dieu. I one przychodzą, te próby, Et il y a ces difficultés qui arrivent aby okraść nas z wiary, pour nous voler la foi, aby okraść nas z nadziei, pour nous voler l'espérance, aby zatrzymać nasz bieg za Bogiem, pour nous arrêter sur notre chemin, aby nasze skupienie, zaburzyć nasze skupienie. pour déstabiliser notre concentration. I te próby są, Et ces difficultés arrivent. ale my mamy być ponad. Mais nous devons être au-dessus. My musimy przejść to. On doit le traverser. I Bóg daje siłę. Et Dieu nous donne la force. I kolejna rzecz, Et encore une chose, podążając drogą za Bogiem, en suivant le chemin derrière Dieu, powinniśmy żyć życiem świętym. nous devons vivre avec une vie sainte, Życiem, które podoba się Bogu. une vie qui plaît à Dieu. Takie, przez które Bóg mówi, działa i przyznaje się do Niego. Donc avoir une vie par laquelle Dieu parle, il agit et il reconnaît. To życie święte przejawia się tym, Une vie sainte że człowiek niesie pomoc sierotom. se montre de façon qu'on aide aux orphelins, Pomaga wdowom, il aide à des veuves a ci, którzy są w ucisku, et ceux qui sont sur des oppressions, pomaga dla nich. il les aide. I to jest świętość, Et c'est ça la której sainteté Bóg dzisiaj wymaga od ciebie i ode mnie, que Dieu demande aujourd'hui à toi et à moi, aby żyć takim życiem. de vivre avec une telle vie, Życiem, które podoba się Bogu. une vie qui plaît à Dieu. Na sam koniec Et pour terminer, chciałbym wam opowiedzieć krótką historię. je voudrais vous raconter une petite histoire. Mój syn, Mon fils, Dawid, zaczął czytać pewną książkę. David, a commencé à lire un bouquin. Wiecie, mój syn lubi czytać. Vous savez, il aime bien lire. On zawsze jakieś tam książki czyta i czyta. Il lit toujours. I ostatnio zaczął czytać taką książkę Et dernièrement, il a commencé à lire un livre o tytule Czarna łza. qui s'appelle L'arme noire. Kiedy spojrzałem na okładkę, Et donc, quand j'ai regardé le bouquin, była twarz osoby z Afryki, kobiety z Afryki il y avait le visage d'une femme d'Afrique i biała łza. et une larme blanche. Wiecie, coś mnie tknęło, aby otworzyć tą Il y książkę. a quelque chose qui m'a touché pour ouvrir ce bouquin. Otworzyłem tę książkę Donc, j'ai ouvert ce bouquin i zdałem sobie sprawę. et j'ai compris. Zrozumiałem J'ai compris, po raz kolejny. encore une fois, Bóg płacze Dieu pleure nad szeroką drogą. sur ce chemin large. Bóg płacze Dieu pleure nad ludźmi, którzy wybierają sur les gens qui choisissent to, żeby żyć bez Niego. de vivre sans lui. To nie jest tak, że On jest obojętny. Ce n'est pas qu'il est indifférent. On płacze Il pleure nad każdą krzywdą, sur chaque difficulté, nad każdym cierpieniem człowieka. sur chaque souffrance de l'homme. Ta młoda dziewczynka Cette jeune fille koloru czarnego noire była świadkiem, jak jej rodzina était le témoin quand sa famille jest sprzedawana est vendue dla bogatszych ludzi. pour des gens riches. Tylko młody człowiek nie miał żadnego wpływu. Cet jeune homme, il n'avait pas Ona l'influence. nic nie mogła zrobić.
Elle savait rien faire. Ona nic nie mogła Elle zrobić. savait vraiment rien faire. Jej życie Sa vie było w rękach cudzych ludzi. était entre les mains des autres personnes. Ilu wokół nas ludzi jest, Combien de gens autour de nous gdzie ich życie nie jest w ręku Boga? et leur vie n'est pas dans la main de Dieu. I ona napisała coś takiego. Elle a écrit quelque chose ainsi. To było wczoraj. C'était hier Zaczął padać deszcz. qu'il a commencé à pleuvoir. Ten deszcz Une pluie był deszczem smutku. dure comme le regret. Według niej D'après elle, błyskawice, wiatr przyszedł w tym momencie. l'orage a éclaté au moment de l'avant. Nigdy nie widziałam tak potężnego deszczu. Je n'ai jamais vu de tombe d'eau pareille. I powiedziałam, Il a dit, to nie jest deszcz. ce n'est pas la pluie, To są łzy ce sont les larmes de Dieu. Boga. Bóg nie jest obojętny. Dieu n'est pas indifférent. On nie jest obojętny, kiedy ludzie cierpią. Il n'est pas indifférent quand les gens souffrent. On nie jest obojętny, kiedy ty przez może wiele lat się modlisz o coś. Il n'est pas indifférent pendant que tu pries pendant des années pour quelque chose. On nie jest obojętny, kiedy ty płaczesz. Il n'est pas indifférent pendant que tu pleures. Chcę ci powiedzieć, że On również z tobą płacze. Je veux te dire qu'il pleure avec toi. Bóg dzisiaj płacze Dieu pleure aujourd'hui nad milionami ludzi, sur des milliers de gens którzy robią zło, qui font du mal, którzy nigdy może o Nim nie słyszeli. qui n'ont peut-être jamais entendu parler de lui. I wierzę, że w Jego łzach Et je crois que dans ses larmes, jest też płacz za Kościół, il pleure aussi pour l'Église. że Kościół Que l'Église czasami się oddziela se sépare parfois od tych wszystkich zagubionych ludzi, de tous ces gens qui sont perdus, którzy powinni usłyszeć o Nim. qui devraient entendre parler de lui. I dzisiaj, kochani, Et aujourd'hui, mes bien-aimés, chciałem się podzielić tym słowem z wami, je voudrais partager cette parole avec vous. żebyście mieli tą świadomość, Que vous puissiez avoir cette connaissance, że jesteście na ziemi, que vous êtes ici sur la że terre, macie wokół was znajomych, que vous avez des gens qui vous entourent, macie pracodawców, des connaissances, votre employeur, macie ludzi, którzy potrzebują słyszeć o Bogu les gens qui ont besoin d'entendre parler de Dieu. i nie odcinajcie się od nich, Ne vous séparez pas, ale głoście żywego Boga, mais prêchez le Dieu vivant, tego, który ciebie zmienił. celui qui t'a changé. I nie wstydź się mówić swoich świadectw. Je n'ai pas envie de te raconter tout le témoignage. Nie wstydź się mówić swoich świadectw. N'aie pas peur de raconter tes témoignages. Dziel się świadectwami. Partage tes Tam, témoignages. gdzie jesteś, Là où tu es, dziel się Bożymi rzeczami, partage tout ce que tu as reçu de Dieu. a Bóg będzie się przyznawać. Et Dieu sera Ben- avec. Bóg będzie stał za tym. Dieu sera derrière. I na koniec przeczytamy fragment Et pour terminer, nous allons z lire Ewangelii Mateusza. dans l'évangile de Matthieu, Siódmy rozdział chapitre 7, od 13 wersetu. à partir du 13. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Entrez par la porte étroite. En effet, large est la porte spacieuse et le chemin menant à la perdition. Et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserré le chemin menant à la vie, et il y en a peu qui le trouvent. Kościele, pomóż ludziom znaleźć tą wąską drogę. Église, aidez les gens de trouver ce chemin